Maismaa ja meretuuleparkide tuulikute tehnoloogia on üsna sarnane. Samas on meres rohkem ruumi ja paremad tuuleolud. Seega me saame merre püstitada võimsamaid tuulikuid, mis toodaks meile rohkem puhast energiat. Meretuuleparkide ehitamine on mõnevõrra tehniliselt keerulisem kui maismaa tuuleparkide ehitamine. On vaja suuri laevu ning rasket tehnikat, et merre tuulikuid püstitada. Eesti on tervikuna tuuleenergia arendamises teistest riikidest mõnevõrra maha jäänud. Samas on meil väga suur potentsiaal tuuleenergia tootmiseks, just merel. Meil on head tuuleolud, pikk rannikuala ning madalad veed, kuhu on sobilik tuuleparke püstitada. Seega oleks võimalik Eestis meretuuleparkidega toota võimalikult kiiresti, võimalikult palju puhast energiat.